Bernard, koman sa va ? Oui, Jean-Claude, bonjour, lé bien ? Ah, bin, sa va. Bon, dousman, bin. Kosa ou fé la ? Ékout, bin, mi sa fé in ri a l'indièn. Mi mèt do ri la o fé avan. Hein ? Apré, kan mi mèt do ri la, mi prépar touzour mon bann zafèr a koté. Ouais. Moin, kan lo ri lé sèk la, mi tourn lé in janr ri indièn, mé frit, lo ri frit tout an mèm tan, hein. Dakor. Avèk lé zépis. É apré la, kan ma fini sa, bin, mi fé sa mèm, lo ri indièn. Apré, mi fé in ti kari poulé. In kari poulé osi a l'indièn. A l'indièn. Tout a l'indièn zordi alor ? Bin non, bin nou, Dipavali, té, ouais, la, sa, bin, kan lémision va pasé, Dipavali sera fini, mé bon, bonne fête à tout lé tamoul de La Rényon é dan le mond antié. Sé pou sa ke la sèn laba dékoré, parske nou resoi se soir le doktèr é prézidan de l'asosiasion Tamil Shanghai, hein, ki été osi l'organizatèr primèr du Dipavali de Saint-André. Bin, mi an profit, bin, mi di in bonne fête à tout lé tamoul de La Rényon. Ouais. Hein ? É bin, mi an profit dir osi, bin, in ti bo, nou na le bonjour de la fami Kanpay, Reza, Coco, sa fanm, sa fami é tout. Hein. Mi di aou mèrsi pou tout sak ou fé. Le temple Prima. Prima, bin, zot i gingn pa romèrsi aou, mé zot la donn aou in, ouais, donn aou in ti morso kabri pou fé kui, in zour, kan zot sra pa la. Ah bon ? Dakor, alor. É la, zot sa pran karèm pou marsh dan fé, partir d'apré domin. Apré, in zour, zot lékip va vni, va fé in bon afèr tout ansanm. Dakor. Lé bon, alor. Hein, an tou ka, banna i romèrsi aou, hein. Lé bon, alor. OK, donk, mi lès aou mèt tout ri kui. La ou kui ali normalman, la, hein. Ouais. Hein, ou mèt pa rien dedan, la, kan ou fé kui ali, la. Ah non, pa rien, moin, la. La, ou mèt pa rien, hein. Bon, mé mi lès aou fé kui, na tout sa dolo dedan, la. Pa bonpé dolo, non. Pa bonpé dolo, la, non. Ah, ouais, ouais. Hein ? Pa bonpé dolo, non. Ah, bon, dakor, bin, lé bon, dakor, la, OK. Si, fé konfians aou. Non, parske sa, sé in ri parfimé, sa. Jasmin parfimé, la. Ouais. Ah, li, pa bezoin bonpé dolo, li, hein. Ouais. Ou fé ou asiz mèm. Ouais. Ou la ariv bonèr zordi. Ouais. Li bat karé. Ah, li bat karé sou la pli. Sou la pli. Mé isi, i plé toultan, la, sé dèrnié tan, hein. Tout lé semèn, dé foi par semèn, nou fé lémision, dé foi par semèn, i plé. Fé pous flèr. Fé pous flèr. Ouais, lé bon. Moin, ma gingn flèr pou mèt dési ma sèn laba, pou dékor ma sèn. Ou la vi koman ma dékor ma sèn ? Très joli, ouais. Lé bon, alor. OK, talèr. Louis Calix, koman sa va ? Claude, bonjour. Lé rar ou mardi soir, mé bon, ou lé dan l'Est zordi. Oui, dan l'Est, ma travay in pé su Bagatelle, sé pou sa moin lé la. Hein, dakor, dakor. Mé la, kosa zot i fé, zot, la ? Sé in pé ti poi, koman i apèl sa ? Ti poi manz tout ? Manz tout. Hein ? I manz pa tout sa ? Non, pa ti poi ron. Ti poi ron ? Ouais. Ti poi ron. Hein, Patrick, ti poi ron, ou koné ou alor ? Oui. Hein. Ouais. Ah bon, ti poi ron konmsa. É sa i manz la po avèk sa osi alor, hein ? Oui, sé bon. Sa i manz la po. É sa sera pa dan le menu d'aujourd'hui, sa, Calix, hein ? Sa, zot i prépar sa pou vandredi. Vandredi. Hein ? Gingn in pé lavans. Ouais, mé isi, lé organizé isi, hein ? Organizé, hein ? Ouais, mé touzour. Hein ? Bin, bon, OK. Moin, konmsa, mi koné pa kosa va fé apré, semèn proshèn, hein ? Mé sa va fé in afèr apré, semèn proshèn avèk li. Lé diféran, le poi karé, li. Lé diféran ? Parske néna poi ron é poi karé. Néna poin poi triang ? Non ? Karé, karé. Ah. Poi karé, lé vré, sa, lé bon, hein. Néna poin 1 mèt osi, ou koné ? In bann zariko i fé 1 mèt, la. Ouais. Voi 1 mèt ? Ouais. Fé 1 mèt de lon ? I di 1 mèt, mé ma zamé vi, moin, mi di, i fé 1 mèt. Non, lé long vréman, mé ouais. Lé long vréman, mé moin, ah, konbien mèt, ah, ouais, ouais. Moin, hein. Alor, Calix, si mi poz aou in késtion su le mèt, èske ou gingn réponn amoin ? Le mèt, la. Non, su le mèt. Oui, le mèt. Ou koné koman la fé pou dékouvrir ke 1 mèt lé égal a 1 mèt ? Non, ou koné pa. Non. Ou la pri la sirkonférans de la Tèr du pôle Nord au pôle Sud, le tour konplètman, oui, é la divizé par 40 milion de foi, oui, égal 1 mèt. É sé la, la trouv le, ben, elle a été créée en 1872. Ouais, lordinatèr, Jean-Claude. Ankor. Mi koné pa sa, moin. Ben, mi itiliz le mèt tou lé zour, si mi koné pa koman la fé pou kréé ali. Pa bon, non ? I fo la rod le bout, koman la défini 1 mèt. La circonférence de la Terre d'un pôle Nord au pôle Sud, oui, hein, divisé par 40 millions. 40 millions. Chif ron, hein ? É la trouv 1 mèt. Anfin, la trouv in inité, é sèt inité-la, la di ke sé le mèt. Dakor. É si ou miltipli, ah, donk sé 40 milion de mèt, la sirkonférans. Voilà, 40 milion de mèt, la sirkonférans. Ou la konpri, alor ? La, bon, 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 fatig pa zot tèt tro sou le kou, la, mé bon, parske la, moin, la pli tonm in pé, la, la. Moin, fon la klas toultan, mé moin, sété in bon élèv, moin. Bon, dakor, dakor, dakor. Proshèn foi, nou va adisionn dé ti grin konmsa, oui, lé zine a koté lé zot, é nou va voir konbien i fo pou pouvoir fé le tour du mond an pasan par lé pol. Mé lé fasil. Imazinons k'in ti poi konmsa, i fé 1 santimèt, on va dir. 1 santimèt. I fé non. 7, fé 10 santimèt. 10 milimèt. 1 santimèt. Alé, kont, kont. Dan 1 mèt, na 1000. Oui. É 1000 foi 40 000, oui, ou trouv la kantité k'i fo pou mèt inn a koté de lot pou fé le tour du monn. Tour du monn. Voilà. An pasan par lé pol, in. An pasan par lékoitèr, lé moin gran. Sid, nor. Bon. Bon, é mi arèt annuiy azot, moin, la, in. Bon, Toto, mi arèt parske la, sinon sa... Non, la poin d'fé, non, ti poi la, la poin d'fé ankor, in. I bril la pay, in. Sa, sé kan i vien èk Paul, é Jacques, mi koné pa. Jacques Soso oubien Jacques Dur, in. Oui. In. É di, arèt di Paul, di in pé Patrick. Bon, bon, mi sava, mi sava, moin, mi sava, moin, parske, a, la, i gingn pa konsèy, in, mèrd èk zot la. Mi lès azot èk zot ti poi, moin. In, 40 millions multiplié par 100, parske i fo 100 konmsa pou fé 1 mèt, in. É bin, ou va gingn le nonb de ti poi k'i fo pou travèrs la tèr. É bin, atann, fé dézord. Mi sava ali, moin, la. Bernard, sa sé le kok de la kour. Ouais. Ke Daniel la tué se matin. Ouais. In, lé pa tré gro, le kok, la, in. Bon. Lé pa tré gro. Sa fé revenir ali konmsa, la, tout de suite, la, in. Ouais, sa fé tout à fait, in. La, ou fé in ti pé tout an mèm tan, la, in. Omoin, konmsa, ou gingn in pé lavans, in. Voilà. A, ma konpri. Bernard, la, ou fé revenir out poulé, mèt pa rien dedan, la ? Non, in ti pé d'sèl avèk in ti pé poiv, non, non, la. A, in ti pé sèl, poiv, in ? Sé tou, la. Sé bon. É ou la mèm out gro karay. Ouais. Ou la marsh avèk out karay é out kuiyèr osi. Ouais. Sé bon. É ladan, sa krazé. Ladan, sa krazé. In ti pé d'sèl, in ti pé vindion avèk in ti pé sitron. A, ou di vindion oubien vindion ? Vindion. Vindion, la ? Ouais. Ouais. Sèl, vindion, épi, ouais, sé tou. Avèk sitron. Avèk sitron, in ? Dakor. É sa, sé pou mèt dan le poulé, sa, in ? Bin, talèr mi kraz in ti pé sa ansanm. Kraz in pé la mant apré avèk talèr. Ouais. Ou la kotomili osi, moin la vi la, la. É, lodèr i lèv, in ? Lodèr vindion, la, in ? Dizon lodèr sérémoni malbar, bann masalé la. Oui, i san vréman. Bin, in pé dolo dedan pou pa i kram tro. Atann, prépar out kotomili, out mant. A oui, touzour, fo lav in pé. In ? Fo lav in ti pé. Bin. In ? In ? Kaloupilé, in, ke mi sort rodé déor dan la pli. In ? Ma la pran in pé zoignon vèr osi pou ou tout de suit déor, in. Zinzanm osi, ma la rashé. Voilà. Nou na tout sak i fo la, astèr. Tout zépis, ou fine mashin, ladan, nou na de sèl, vindion, mi arfé in bon plan parske la, a, voilà, in, omoin, in pé nèt la, in. Vindion, de sèl, sitron é in ti pé morso la mant, ou la kol dedan, in. Morso la mant ansanm. In, sa i lé, fé zoli, morso la mant, in. A, krazé pou gingn lo gou, sa. Gingn lo gou, sa, alor. Bin. In. La, ou rakout bann kaloupilé. Ouais, voilà. Bon, ou va gingn la min, la, astèr, in. É alor, moin, sé... In ? Kalik, sé, demann pa. A, la, ou prépar in pé zépis. É, la, prépar in pé zépis pou li. Bin, dé zanfan i plèr pa, i gingn pa de lé. A bon, i plèr pa, i gingn pa de lé. Bin. Toto osi fé in ti pé zépis, sa. In, Patrick osi. Lé zoignon, Toto. In. É la, sa pil in pé zinzanm. Bin, in ti pé zinzanm. Ouais. Sa, sé lay, in ? Ouais. Ou la di zordi. Sa, sé zinzanm, tout dan pilon. Tout dan pilon zordi, in ? Oui, mèm piman osi, ou pé dan pilon. Ouais. Pou nou mèt ali an valèr. Voilà, lo gou sra méyèr. A, pétèt pa méyèr, mé... A, lé méyèr mèm. In ? Lo gou lé pa parèy. A bon ? Lé diféran, lé diféran. Non, mé moin, mi préfèr kraz dan pilon. Mi èm bien, moin, pilon. A. Mi trouv lé, ou retrouv out ansiènté. Lé zès d'antan. Lé zès d'antan, konm di banna. Ouais. Moin, fé travay in pé lé mix. A bon, lé misk ? A ouais, sé bon, la, OK. Bon, Calix, i fini travay son misk. Calix parèy bann ti marmay lékol la, la. Li travay èk son sak Lacoste sou koté, in. Li, in, kit pa sak, ou, la. Non. Sa dépan si lo ba, mé lavé zoignon, lay. Dakor. Bon, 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 bon. Ouais. I rès ankor in parti viann pou fé la, la. Ah, sa, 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 fini apré, apré, néna dé koté, i fini pa, i fini, mé sa fé mon ri. Ah, apré, sa fé ri apré. Mi fé ali, mi fé mon ri, apré mi fé ali. Ah, dakor. Fé ali dan in not marmit. Ouais, ouais. É la, ou pèrd pa le tan, ou sa fé out sos piman tout suit, hein. Ah oui, omoin la, moin la fini, hein. Ou la di zordi tout o pilon, hein. Tout o pilon. Tout o pilon. Ouais. Mi sé pa si sa va èt le tit de lémision, sa, tout o pilon. Tout o pilon, le tit. Alé, ben, la trouv in tit pou li. Ouais, mé moin, kan mi fé montaz, moin, mi oubli, moin, apré. Té, par kont, banna, té, fransman, banna lé kontan montaz, la. Réza, Koko, sa la. Banna lé kontan montaz, zafèr. Ah, lé bon. Ah, banna i di, oh, bon. I rèspèk Kanal Austral. Ah, ben, lé bien, alor. In gran mèrsi Kanal Austral, hein. É i gingn pa romèrsié aou. Ah, mé la, mintnan, nou na bonpé d'émision relizièz, astèr. Ah, mé lé bon. Hein ? Mé solman, moin la, moin, mi èm bien lanbians, la kour, sa pas par isi. I koz in pé èk banna, i koz in pé èk lot, nou ansanm, ansanm, nou fé in émision. Ah, mi sa koz demoun, moin. Mi fé pa solman dovan Bondié, ouais. Ouais, ouais. Parske sa dèrièr osi i kont. Ben oui, bien sûr. Kosa ou di, ou ? Lé bon. Lé bon, la. Ouais. Té, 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 té. Bon, bon, bon. Tu viendras quand tu viendras. Non, nou la razout in ti pé de sèl dan nout luil pou voir si de luil lé sho. Voilà. Ouais. La, sa fé rovnir lé zoignon tout suit, la, alor, hein. Ouais. Tout le poulé la été fri déza. Ouais. Sèl, poiv solman ladan. É la, nou na lé zoignon. É la, sa fé rovnir lé zoignon. In ti pé de, ouais, trè pé de poud mazik pou la fé, la. Sitron, zinzanm, sèl é la mant, hein. Ah, sé marmit la pou li. La, sé marmit la. I rant tout sa dan marmit la ? Oui, lé bon. Cristal, qu'est-ce que tu fais là ? Fais attention à mettre des coups, hein, c'est pour mon émission tout à l'heure. Et là, tu vas faire quoi, là ? Ah, tu fais la cuisine aussi, toi ? Hein, tu fais la cuisine. Et t'as même une balance pour peser tous tes produits, là. Tu fais quoi ce soir, là ? Non, c'est pas une balance. C'est quoi, ça ? C'est un four. Ah, c'est un four, alors. D'accord, ok, alors. Hein ? Eh ben, dis donc. Mais j'ai perdu juste une fourchette avec mes deux cuillères. Ah bon ? Peut-être ils sont tombés dans les trous, mais ma fourchette mauve, je le sais qu'elle est tombée dans les trous, mais les autres, je sais pas. Bon, ben d'accord. Ah non, c'est là-dedans. Ben d'accord, ok. Ah non. Mais la fourchette comme cette couleur, ben, elle est tombée dans le trou. D'accord. Bon, je te laisse, moi, hein. Ouais, c'est ça. Alors, je te laisse jouer là, mais fais attention à ma déco, hein, parce que j'ai une émission indienne tout à l'heure, hein. Ouais, c'est ça, ouais, c'est ça. Ouais, c'est ça, ouais, c'est ça. Hein ? Ouais, c'est ça. Bon, la, nou la razout dedan in ti pé de vèr, in ti pé de kotomili. Dedan, la shanj la marmit parske, par sékirité. Sa, sé kotomili, sa, hein ? Non, non, kotomili avèk la mant, hein ? Donk, ladan, nou na zoignon k'nou la fé rovnir, plis kotomili é la mant. É la, nou razout tout bann zépis, de lay, bien sûr, zinzanm, tout suit. Hein ? Épi apré, in ti pé zépis, touzour indièn k'nou la mèt, viniyon, sitron, sèl é in ti pé de mant ékrazé dedan, hein ? Ouais. Donk, in ti pé konm fé in briani, mé la, sé pa in briani, sé in kari poulé é a la sos indièn, hein ? Voilà. Ouais, é bien antandi, mèt touzour in ti pé safran dedan, parske kosa sré in kari poulé a l'indièn si lété pa in ti pé zone, égzaktoman konm nout kari poulé a la kréol, puiske le kari poulé a la kréol, sé in dérivé d'in pla indien, hein ? Ouais. Ah ouais, sa, sé kaloupilé ékrazé, hein. Sa, sé kaloupilé ékrazé. Sa, sé pou le gou, sa, hein. Voilà. Zordi, mèt pa tomat, hein ? Mèt pa tomat ditou zordi, alor ? Non. Mé bon, dakor. Ah, sé ou ki fé, hein ? Ouais. Voilà. I fo razout koi, la, ankor, la ? In ti pé kaloupilé, mé an fèy normal, la. Ouais. An fèy normal, an fèy non ékrazé. In ti pé dolo pou pa i bril lé zépis. Hein ? Épi apré, pou éséy de fèr an sort ke la sos lé in ti pé pli somptuèz. Ouais, ou razout bien dé ti zépis, sa i donn bon gou, sa, hein ? Voilà. De tout fason, sé bien ke dan in pla indien, sé la sos ki kont, hein ? Ouais. É la, ou razout tout le poulé dedan, voilà. É la, sa tourn ali, sa tourn ali, hein ? Hein ? Koné morso, ou ? Koman tourn ali, tourn ali, ben. Kan i tourn ali. Tourn ali. Hein. Ah oui, lé zoli, le poulé, la. Zoli, le poulé. La, oui. Ouais. La di mèt pa tomat dedan, hein. La di fé konm demoun a koté ou laba la, dan le sud laba la. Dan le sud. Hein, dan le sud, i mèt pa tomat dedan. Eh, le sat i fé la fèt, la, la pi rien pou li, la. Non, la pi rien pou li la, le sat laba la. Hein ? Non, an fèt, la, mi ésplik aou. Ouais. Nou va pa mèt tomat, ésplik amoin. Nou fé mont in pé bann demoun lot koté. Hein ? I di koman, té, bin, nou, tout La Rényon, nou lé Zindien isi, mèm nou lé kréol. Hein ? Hein ? Omoin, nou fé in pé konm zot isi, nou mèt pa tomat. Imazine sa mèm. Ok, ok, dakor, lé bon. Bin. Voilà. An tou ka, nou na la pat dedan, hein. Michel. Oui. In zoli linz ke sa la arivé. Ou vol, ou vé pran out anvol ? Bah, j'ai déjà pris mon envol. Ah bon ? Ah non, mé la, ou vé alé... Li vé vol ankor pli loin. Ankor pli loin, hein, in ti pé dolo pou déglasé. Bon, sa va, oua, banna o fon di kios, sa va, banna, tout banna la parti bat karé o fon di kios. Non, je vais dans le restaurant de Cristal. Ah, tu vas dans le restaurant de Cristal, alors ? Oui. Attends, attends, allez, allons, allons, alors. Hein, parce que, hein, ah, ou sa mèt masalé dedan ? Atann, mi ariv la, Toto, Bernard sa mèt masalé. La, dan le restoran laba, alor ? Le restaurant de Cristal ici. Ah, dakor. Moin, ma fine prépar ma sèn pou talèr, mon émision. Zot la fine komans alé fé restoran dan ma sèn, zot. Hein ? Hein ? Sa manz in pé, sa ofèr amoin in afèr manzé, la. Ah bon, sa ofèr amoin in afèr manzé, alor. Cristal i film. Sé bon, bon, bin dakor, alor, ok. Bon, mi sava oir Bernard, moin, hein. Mi sava oir Bernard. Bernard, ou sa rajout masalé dedan ? Pankor. Sé la ou sa rajout masalé, Esther, hein ? In ti pé masalé. La, in ti pé masalé dedan. Mé dizon, sé in masalé, hein, in masalé poulé, non ? An fèt, sé in masalé poulé a l'indienne oubien sinon in kari a l'indienne dan lekèl la mèt masalé dedan. Non, pankor fini. Hein, la pankor fini la, alor ? Eh bin, di don, si la pankor fini. La, sa rajout in ti pé la mant dedan, hein. Voilà. La mant sizayé. Fé kotomili. Mèt in pé de ri dedan, la, sa li kui, fé in briani, ou la, hein. Ah bon ? Ah, bin oui, hein. Sa, sé la baz la briani, mé ankor dé yaourt, apré lé bon, hein. I san bon, hein. Hein. I san bon, sa. Bin, kotomili i donn bon gou, bon odèr, sa. Sa pa, sa tienn pa, mé bon. Non, mé na pa dolo dedan. Eh bin, na pa de tomat dedan. Na pa de tomat. Ou fine di, na pa de tomat. Bin, sé pa Dominique, en hommage à toutes les personnes qui habitent dans le sud de La Réunion. Voilà. Alor, sa lès rédui. Konm di Francis, Atouman. Eh, ou poulé lé kui, hein. Regard le pat, koman i komans désharmé, la. Ouais. Hein ? In ti pé masalé, apré, mi pans ke lé dedan, sa. In ti pé masalé. Alé, bien. Alé. Lo né boushé, la. Lo né boushé ? Ouais, i san. Bon. Bon. Nou mèt pa piman. Sé koi ? Mèt pa piman. Ah, nou mèt pa piman, ouais. Bin, mèt pa piman dan la. Hein ? Non. Mé kwak lé Zindien i mèt in bout piman dan zafèr. Piman rouz. Lo piman lé pa for. Ah, mi an profit ankor. Hein. Mi an profit. Té, néna in marmay i abit la Plèn Sin-Pol, la, i apèl Rénal. Té, la di, té, banna i abit laba, di, té, nou i yèm Kanal Austral, la, té, bin, gro big up pou li, pou tout sa fami, alor. Mé bon. Rénal, ou la vi, moin la fé, hein, gran matin, ma trouv laéropor, hein. Lé bon, Bernard. Voilà. In ti pé out ti poud mazik dési, hein, é silon avèk vingnon, sèl é apré in ti pé de mant pilé avèk. É la, ou lès ali kui trankilman, hein. Voilà. Sé bon. La, sa avans bien, la. Ouais. Hein, la, sé koi sa ? Sa, sé pou lo ri dan in instan, hein ? Ouais. Voilà. Zoignon, le pèrsi, mé apré, ou na dé ti poiro osi, dé ti poi vèr. Ouais, dé ti poi vèr. Ouais, ouais. Hein, é piman la fini la, alor ? Hein ? Oui, tout fini. In ti sos piman trankil, hein ? La, bon. La, mi mèt, mèt prop, mi rovien talèr, moin. Sé bon ? Alor, bien, nou na dé zinvité, tout de suit. Eh, mé, tout de suit, doktèr, dé ke ou ariv, tout de suit, i mèt aou an kuizine. Mé bon. Hein, tout de suit an kuizine. Voilà, pou la toush final. Toush final. Mé atann, dan in instan, nou va fé lo ri, la, hein. In ri a l'indienne, hein. Donk la, bien, la, sé bon, hein. In poulé a la sos indienne, parske ladan, na du silon, vindion, safran, la mant, kotomili, bien sir, tout sa, hein. Voilà. Zinzanm, bien sir, bien sir, bien sir, hein. Hein. Lé bon, bien la ? Lé bon. Ok. Alé, sa va. Hein, on va attaquer le riz dans un instant. Bon, hein, docteur, papa, ou rès avèk nou la, hein. Oui, oui. Hein, dakor. Lé bon, impeccable. En cuisine. En cuisine. Ouais. Hein, ça, c'est un poulet qui est fait à l'indienne. Alors, je sais pas si c'est vraiment avec un goût indien, mais un goût indien un peu tropicalisé, Bernard, non ? Hein, Bernard ? Hein ? Li koné bien, li manz sa, pa tou lé zour pétèt, mé li gout omoin. Èske sé le gou de sak ou manz abitièlman ? Déza, le poulé, on diré sé in poulé péi, koi, non ? Ah oui, mé sa, sé poulé la kour, oui, hein ? Bien, la sèl lé bien. Non, non, mé sé lé soigné dan le fon, la, hein. Dakor, dakor. Ah non, nou, nou ashèt pa de poulé, nou, hein. Sé bon. Ouais. Ouais. Apré, sé parfimé, sé pa tro for. Sé pa tro for. Sé pa tro for, sé parfimé. Ouais, hein. Mé sé bien. Parske an Inde, laba, néna bonpé zépis, hein. Oui. Hein, sé trè zépisé, hein. An Inde, souvan, i mèt tro zépis. I kouv le parfin natirèl. Ah ouais, ah ouais. Sirtou lé krab, lé poison, tousa. Ouais, ouais. La, sé bien, on trouv pi le gou du krab, mé on trouv le gou dé zépis. Sirtou le piman rouz, i mèt bonpé a l'intérieur, hein. Hein, le zinzanm, lé... Non, sé trè parfimé, sé bon, sé bon. Excellent. À l'indienne même. Ah oui, ah oui, é on retrouv plis k'a l'indienne même, hein. Sé mèm pa in Indien in pé kréolizé, non ? Non, non, oui, Indien 100 %, oui. Ah, Indien 100 %, alor, bin, lé bon. Sé dan barom mèm. Sé dan barom, hein. Bon, apré, dan in instan, nou va fé in ri. Hein, donk avèk Bernard, in ri a l'indienne. Alor, mi sé pa koman Bernard la déza préparé son ri laba, mé mi voi son ri lot koté laba. É donk, bin, nou va alé dan in ti instan. Ok, hein ? Sé bon. Lé bon. Mèt silon pou fé griyé. Fé griyé silon tout suit konmsa. Ou koné silon, la ? Silon. Néna plizièr non, silon, li, hein. A Maurice, on l'appelle tilani. On l'appelle comment ? Oui, tilani. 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 Mèt in ti pé de ri, apré, on mèt... Voilà. Silon, apré in ti pé de ri konmsa. Hein ? Néna le doktèr ki tourn. On peut tourner toujours, hein. Un petit peu d'oignon, un petit peu de vignon à l'intérieur mélangé avec silon, sel. Mé i fo pa abim le ri. Fo pa abim le ri. Fo ke le ri rès intak. N'est-ce pas ? Voilà, on est professionnel, c'est comme si vous connaissez. Ah, là, il faut passer dessous, hein, et retourner. Dessous et on retourne. Dessous et on retourne. Hein ? Voilà. Attends. Oui, sa i donn lo. Sa i donn lo. Ben la, sé pa in ri frit, sa, a l'indienne, non, hein ? Non, mé sa mèt ti poiro dedan, la. Ah, sa mèt dé ti poiro, hein, dedan. Mé fo le ti poiro lé kui, non ? Ah ouais, li lé tout fé, donk an boit, donk li fini kui. Hein, fo mèt ankor in pé zépis, non ? Ah, mé sa, sé le dernié, sa. Mé dernié, alor. Ah, sa, sé pou dernié, alor. Ah, dakor, dakor, dakor. Mé ou pa souvan, hein, nou, doktèr, hein ? Voilà. Pratiquement tous les 6 mois. Tous les 6 mois. Ah ouais, ouais. Ou lé plito dan le sud mèm. Dan le sud mèm. Chennai. Ouais. Une fois, mi kroi, m'avé rankont aou laba pou le Pongal, ouais, ouais, mé té osi laba, dan le sud, la. Ouais. Hein ? Voilà, la, dé ti poi, hein ? Ou lé sir pou nou fé in ri kantoné, la, mèt in ti pé siav dedan, in ri kantoné, hein ? Non, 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 non. Kantoné, i mèt pa kotomili, tousa. Ah, i mèt pa kotomili dan le ri kantoné ? Non. Hein. Ah bon, dakor, alor. Hein ? Lé rapid, hein. Kantoné. Alé. Ou pans pa k'ou alé travay se soir, la, hein ? In pé de sèl ? Ouais. Voilà. É voilà. Sé in ri a l'indienne. In ri a l'indienne. Ouais. Hein ? Sé parfé. Voilà. Sé vré, sa, dan in bol laba, é ou koné pa ousa, koman lé fé, hein ? Hein ? Koman i di, in kou d'min, hein ? Ouais, ben ouais, voilà. In kou d'min. Ben ouais. Sé pa bien. Non, mé an fèt, li néna moin fouti san kuizine ke nou, an plis, lé mislé. Ah oui, kan li fé la, moin, mi bezoin mèt dé bra pou le fé. Exactement. Ouais. Sé bon, si té gout froid, i mank pa de sèl, hein. Koman i lé, le gou ? Mé sho la, Bernard. Non, zis in malbar, normalman, pa bien, sé pa in ti pé konmsa. Sé sa. Dan le kro de la min. Voilà. Malbar i manz dan le kro de la min. Bernard, pou kèl son, mé, hein, mé li fé amoin touzour malis parèy, hein. Ankor in ti pé de sèl. In ti pé de sèl. Alé, in ti pé de sèl. Ah, sé bon. Bon. Pa tro, parske sinon nou risk d'avoir dé gonfleman, hypertension. Hypertension, sé... Non, mé la pa tro zariko, parske an fèt, la, si ou mèt tro apré. Ben la, on voit plus trop les petits grains verts, hein. Oui, bon. Ou mèt pa in pé, sé... Non, lé bon, lé bon. Néna demoun i èm pa. Koi, le ti poi ? É avan, ou fé le ti poi vèr. Ouais. Naturel, la. Ah, ouais. Ouais. Alé, dernié kou la. Alé, apré nou la fini. Apré, étinn do fé la, Bernard, non ? Oui, sa va étinn dési. Ah, lé dernié zépis pou la fin, hein ? Voilà. Bon, bin alé, alon. Ah, in ti pé konmsa. Dernié mèm. Voilà. Sé parèy sérémoni. Parèy dan la sérémoni, voilà, voilà. Bon, OK, bin, sé bien, sé fini, alor. Nou pé manzé dan in instan. Ah bon ? Ma vi ke lo piman lé fé, lo ri lé bon, lo kari lé bon, donk dan in ti instan, nou pas a tab, alor. Mèt pa bonpé de ri, lé bon. Mèt pa bonpé de ri, voilà, lé bon. É voilà. Lo piman lé fé, lé bon. Donk tout lé bon, lo kari lé bon. Hein ? Zordi nou la fé a l'indienne, hein, tu vois. A l'indienne. Ouais. Tout o pilon, hein. Ouais. Ouais. Eh, bann marmay Prima. Bann kamarad, regard sa. La, kamarad Prima, ah oui. Non, pa tout, mé bien bann marmay Prima osi. Ouais, ouais. Mé pa tout, Sodron, in ti big up Sodron osi. Lé bon, OK. Sé toultan bann i gard anou. Ouais. Donk zordi nou la fé sa. Azot lonèr, azot tout Sin-Dni, Sint-André é tout, hein. Lé bon, OK, alor. Bon. Lo poulé lé bon, lo ri lé bon, lo piman lé bon, sa va. Korèk, sa. Dan in ti instan, nou manz, alor. Lé bon. Lès anou prépar la tab, alor. Lé bon. Hein, prépar la tab, prépar lo bifé. Ouais. Hein, parske isi, la, néna in bifé, épi apré, tout lo moun i vien isi, bin, zot i manz sa zot la anvi. Hein, si zot la anvi asiz dé galé. Ou inn mèm solman, lé pa grav, i pé. Non, atann, ah, moin la, mi mèt, moin, mi trap lé zasièt, mi mèt dan mon min. Koné lontan ki manz zasièt dan la min, hein. Ouais. Ah, moin, mi èm sa, moin. Ah bin, sa i fo, hein. Ah bin voilà. Nou va fé konmsa, moin, pétèt. OK. Sé koulèr soir. Sé koulèr soir. Alé, a talèr, la. Alé. Ah, nou kouvèr. Chaque épice qu'on met là, oui, bon, il y a le côté parfum, le côté cuisine indienne, tout ça. Mais on a aussi le côté médical. Oui, oui. Chaque épice a son propriété médicale. Par exemple, le citron, ben, digestif. Ah ouais. C'est digestif. Ça fait descendre, c'est le gingembre à l'intérieur, parce qu'on utilise beaucoup de gingembre aussi dans la cuisine indienne, hein. L'ail, c'est un antioxydant. Un antioxydant, oui. Donc, toute chose, c'est pas ajouté au hasard, ça. Oui, oui. Donc, voilà. Et donc, c'est une culture millénaire. Ah ouais. Et donc, depuis longtemps, ils savent que, par exemple, quand on met ça, il faut mettre ça. Même le bouillon larson. Pourquoi on donne le bouillon larson à la fin du repas ? La digestion ? La digestion. Ah ouais ? Parce que le fait que c'est acide, le fait que le tamarin, ou maintenant, mais parfois, il fait avec le citron, mais l'acidité, tout ça, ça fait digérer, ça stimule la bile. Ouais, ouais. Et donc, à la fin, quand t'as fait un repas trop gras, trop lourd, ben, il digère. Donc, ça a été fait. Et en Inde, souvent, dans les restaurants indiens, on a de l'anis après, à la fin du repas, hein. Ben, l'anis et le citron, tout ça, c'est des voisins. Ah ouais. Donc, c'est pour ça que c'est des voisins, ce sont des épices voisines. Ouais. Et donc, c'est parce que, justement, parce que c'est digestif. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou bien, ils mâchent un peu le bétel. Ouais, ouais. Le bétel, l'anis, tout ça, c'est digestif. Et le yaourt dans les repas, dans la cuisine là-bas, notamment dans le biryani, on met du yaourt, hein. C'est toujours pour protéger un peu l'estomac, un petit peu comme un cataplasme qui vient. Parce que je pense que le yaourt, ça permet de rafraîchir l'estomac par rapport à la chaleur des épices. Ah, d'accord, d'accord. Quand les épices, t'as trop d'épices, c'est lourd, ça crée une inflammation de l'estomac, tout ça là, pour ceux qui supportent pas, ceux qui ont l'estomac sensible. Mais tu prends même un petit peu de riz au yaourt, mais ça adoucit. Donc, ça équilibre. Comme du concombre au yaourt, qu'on mange à la fin du repas aussi, hein. Le raïta. Voilà, c'est ça, exactement. Donc, voilà, yaourt. Beaucoup de yaourt, hein. Souvent, ici, ils sont choqués quand ils voient, ils mangent du riz à yaourt, tout ça. Ouais, ouais. Mais quand tu vas, par exemple, au Kerala, quand il y a un repas, un buffet, il y a du riz au yaourt avec des grains de grenadine et tout ça, tout ça. Ah ouais, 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 avec les grains de grenadine, effectivement. Effectivement, ouais, parce que à la fin, on prend un... Ça ressemble à de la cuisine moléculaire, quelquefois, quand on regarde un petit peu de loin comme ça. Voilà, donc c'est bon pour la digestion, ça adoucit, ça rafraîchit par rapport les épices, par rapport qui sont un peu plus dans la chaleur et dans l'inflammation, donc ça adoucit. Ouais, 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 ouais. Mais cette cuisine-là est ancestrale, elle date de 5000 ans quand même, depuis la création quand même de la religion indienne, hein, depuis la création de la civilisation indienne. Civilisation indienne, il y a 5000 ans de cela, à peu près, exactement comme les Égyptiens, hein. C'est la vallée de l'Indus. Voilà, voilà. C'est autour du fleuve de l'Indus. Voilà. Et où il y avait même la culture du riz, et cetera. Voilà. Donc, en fait, la civilisation de l'Indus, c'est c'est la sédentarisation des premiers Indiens autour du fleuve. Ah, ouais, ouais, ouais. Et qui ont développé même une cité urbaine, une ville, il y a 5000, 3000 à 5000 ans, une ville où les maisons, ben, il y avait de l'eau courante qui venait dans chaque maison. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Il y a des recherches qui ont été faites, des fouilles qui ont été faites. Il y a un bassin au milieu. Voilà. Donc, dans le bassin, l'eau fraîche, l'eau propre, venait à travers une canalisation et remplissait le bassin. Ah ouais. Et là, on prend l'eau pour faire la cuisine, pour faire le toilette. Après, il y a le drainage, l'eau sale qui partait par une autre sortie séparée. Voilà, hein. C'est pour ça qu'on dit que les Indiens sont, c'est une vieille civilisation, c'est une des premières civilisations, hein. D'ailleurs, la langue tamoule, la langue tamoule, c'est la langue la plus ancienne au monde, encore parlée de nos jours. Ouais. Les gens ne savent pas. Ouais. Ils disent, ben ouais, ben, mi koné pa de mo, mé nou lé d'origine tamoul, mé nou koné pa la lang. Mais la langue tamoule, c'est la plus ancienne, plus ancienne que le sanskrit. Le sanskrit qui n'est plus parlé, mais qui est toujours écrit. Qui est une langue morte. Aussi, quand même, hein. Qui est une langue morte, mais plus ancien même que le chinois. Ouais. Ah ouais. Le tamoul est plus ancien que le chinois. Ah ouais, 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 ouais. Oui. Ah, hein. Donc c'est extraordinaire. Voilà. Et on va parler tout à l'heure, d'accord, dans cette émission qu'on appelle Zigzag, hein, une émission culturelle, tout à l'heure. D'accord. Hein ? Ok, d'accord ? Ben, je garde pour tout à l'heure, alors. Voilà, voilà. À tout à l'heure, alors. Merci. Allez. Tu veux éteindre les bougies ? Ouais, on a fini les émissions aussi, on a tout fini là. On va manger, donc tu peux éteindre les bougies. Warren, hein, fais coucou. Fais coucou à la famille à Madagascar. Coucou. Voilà. Eh, c'est pas joyeux anniversaire là, hein, seulement, hein. On a même un petit peu de riz blanc. Un petit peu de riz blanc. Ouais, au cas où, hein. Au cas où. Le riz à l'indienne est trop bon, hein. Ouais. Et c'est le docteur qui a fait le char, hein. Ah oui, ah ouais. Ouais, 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 ouais. Ça, on va goûter, là. Ça, c'est, comment ça s'appelle le plat ? C'est un riz indien, voilà. Nous, quand c'est pas, on dit c'est un riz indien, hein, puisqu'il y a les épices indiennes, nous, on dit un riz indien. Peut-être qu'il a un nom, je ne sais pas. Hein. Et le poulet, là, qui a été fait aussi à base que des épices indiennes, hein. Voilà. Eh ben voilà, tout le monde a bien mangé, là. Voilà, on a plus grand-chose, hein. Hein ? Donk i rès Coindin manzé, hein. Coindin, i rès Christelle. Eh oui, oui, Christelle, ben, écoute, merci bien. Apré, mi manz pa, ouais, oui. Hein, merci bien. Fé karèm. Hein ? Bon. Fé karèm ? Fé karèm, oui. Ti papa lé fini, fé karèm. Non, lé sava, fé marzan fèt, tout bann kamarad Prima. Ouais. Non, mi marsh pa su le fé, moin, lé pa dan mon afèr, mé an tou ka, mi souèt banna in bon kouraz. Mé bon, dakor. Bon, Christelle, nou retrouv proshèn foi, alor ? Nou retrouv la proshèn foi, konm touzour, sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Bye bye. À bientôt.